Zetará niki Cábanor 15 tarikor mazé raite beci boro buzíyaré, raitta nomás fore, tahajjud fore, Kuran Córif fore, raitibá ziyara raki ebadot loiyaré, dinor mazé ruza dóre, ítara hádis loiyaré goródde, hádis sára goródde no. Walakin hádis ibá sóhi né, yián ekkán sual. Nobiye hádis ibá hoiyé dé óine, hodún maincé buzé dé honó uggwá hádis fúinne né, nobiye hoiyé taré. Ó bái, duniyar ki kaida mazé dé, tuáñr ikká nisbot de dé maincé, tuñí no hoó hotá beci dé. Tuñí ikká ham no goró dé yián tuñí hoi bóli elzam laga, tuáñr bodnam hodún maincé goré. Tuñí no goró dé ham dé, goijjó bóli maincé tuáñr hodún hotá añára. Naki no? Añárar nobi sallallahu alaihi wasallam, uggwá Allar nobi óiyaré, añárar nobir fisé edún ducmon tákiyaré, Yuhud, Nasara, Mojus, héndilla bedati ókkol, ducmon ókkol fisé tákiyaré, Ciya ókkol, iín fisé tákiyaré, añárar nobir uore hodún nobi no hoó dé, iín hoiyé bóli hoiyaré, ebadot no goró dé, iín goijjó bóli hoiyaré, héndilla rewaj goríbo dé, héndilla ói no fare. Añárar fisé ducmoni asé dé no ni? Musolman ókkole, musolmanor din yián báñgi no faredde, yiánore hótom gorí no faredde, kafer ókkole engori sai baade, ítara bout dino torika loi, er bútore ki goré? Zútha mutha hádis hodún tará banai de. Hín loiyó ai. Ar kessú dile hádis ókkol, baáz rawi ókkolottu héfzor mazé kessú komzurir zoriya, búlor zoriya, golote zagói. Hín dile hádis fori tará nokol goré aró. Maincóre ki beci rewaj de. Te yián ki sára bor no bái. Hádis bóli hoó nangir amol goron golot. Nobi sallallahu alaihi wasallam hoó dé ni, "من حدث عني بحديث يرى أنه كذب فهو أحد الكاذبين." Ze niki añár torfóttu uggwá hádis bóli hoiyaré maincóre fúna, maincóre hoó, hádis ibá misá mikká lagedde óile, ibá hádis misá no, nobi, misá mikká lagedde óile, kiyólla ibá sonod mazé zaif, endilla óile ibá misá mikká lage, sóiyi niya miya filmi hon ki hoi no fare. Ibá rawir golotor zoriya, ibáye héfz komzurir zoriya, hádis ibá golot riwayat goijjé dé tálla. Hoó dé manúic ibá endilla riwayat goijjé dé óile, hoó dé manúic ibá misá ókkolor bútottu teyó ezzon misá. Etólla Nobi sallallahu alaihi wasallamor hádis maincóre fúnaite bái ain, dhánguri zeçé bái ain tu fúnan no. Abar hoó maincé ki goré? Fozail Amal kitab kúliyaré fori félaibo hádis. Arobi yó honódin no zani añára. Toi Arobi hádis foriyaré torjuma goré, Urduttú, yó Urdu leká asé. Urduttú torjuma goré. Ere baáz mazé hádis ibár tolottú daif leká asé. Baáz mazé, "قال فلان بن فلان هذا حديث ضعيف." Ar zodi manúic sai fore de, "قال فلان بن فلان حديث ضعيف." Allama fulan ne kaha, "Ye hadis bhi zaif hai." Ene hoó, amattú ki hoó? Ibá Rosul sallallahu alaihi wasallam hádis ibá hoiyé diya. Ibá ki hotá bái? Nize baze kitab ot hádis ibá zaif bóli hoiyé diya, amattú hádis ibá amol goittó hoó. Te zono logga manúic uggwá zaif hádis uggwá hoiyé, uggwá moulovi sábe zaif hádis uggwá foijjé. Fori baade tolottú zaif leká asé. Urdur mazé torjuma goijjé, baade zaif faiyé. Toi añárar hodún fuañijja ókkole hoó de, "Ustaz, ibár hádis zaif, er kitabor mazé leká asé, tui zaif hádis uggwá gela añárar gorí fúnor, ibáre amol goittó hoór, añárar gela bola zodi tui ibáre hujjot banor." Hoó de bái, zaif hádis mani hone tuáñra hoó de endilla no. Tuáñra hoó de ibá lowa no zaibo, Rosulullah no hoó, ibá golot, endilla no. Zaif hádis mani maincór dóil, manúic hodún kowi asé, boluwar asé, hodún zaif asé, komzur asé, hodún biyarimma asé. Bekkún manúic no óibo de, naki manúic no óiba, naki bekkún mori giyé de, naki manúic no hoó de. E hádis ibá kessú komzur mikká diba, hádis ibá loi fare. Ibá Rosulullah hoiyé de, ken sobiya. Montik ar folsofa loi maincé endilla maincóre yián dúka goillé, e alimor Allah ki hácor ki goríbo? Uzu gorí hoó na, tui fonná foijjós no ni, tui hádisor kitab foijjós no ni, muháddis ókkole ki hoiyé? Zaif óile hádis ibá lowa no zaibo, ibá amol goron jaiz no. Nobire ki nisbot di no fare, hoói no ni. Añáttu folsofa kiyólla gorá fore? E hádis zibá niki riwayat aiccé, íba mazé zaif íba honnán, hoiyé dé, raitta óile tuáñra nomaz dua ebadot goijjó, raiti bare ziyatot age ebadot loi, dinot óile hoó de ruza dóro. Íba hádis Ali radiyallahu anhu riwayat buli hoiyé nisbot gorá giyé. Allama Ibnul Jawzi rahimahullah, tañí hoó de, e hádis íba tinnúa torika, tinnúa rastattú riwayat gorá giyé, hoó de hádis íba añára honó cók no gorí, zútha diyan, maincé banai di diyan. Misá ókkole banai diyé de, banai de Rosulullah nisbot, tará nisbot banai de Rosulullah hoiyé buli hoiyé de, eilla nisbot di de, añára honó iyan mazé cók nai añárattú. Ar e hádis íbar tinnú torika, tinnú rastattú, sonodottú aiccé de, e tinnú sonod ín ére rawi hodún mojhul. Mojhul mani horiyar manúic hontú aiccé, hondilla manúic ínor hálot uddá hoi no fare ki. Ére zaif ókkol asé. Te hádis íba Rosulullah no hoó de yián kotá. Yián kotán Rosulullah no hoó de yián añára yakin gorí. Hone hoó de? Allama Ibnul Jawzi rahimahullah, tañí hotá yián hoó de. Toi endilla Abul Khattab Ibn Dihya, íba uggwá takriban Hanbali mazhabor uggwá muhaddis, tañí hoó de, hodún manúic din Islamor mazé goflotor mazé asé de, ítara Nusfe Cabanor raitor mazé fozilot bóli hodún hádis tará nokol goré, riwayat goré, hodún, hodún moudu, zútha banai diya giyé de hádis. Ar uggwá hoó de, sahaba uggwá hoiyé bóli hoiyé de, sahabaré ki nisbot diya za. Ítara nizor nofsóre, ar ítara Allar bonda ókkolore, hoó de moudu zútha hádis loiyóre ebadot gorá bad de. Maincóttu zeddúr takot nái, takotor uore. Raittí nomaz fora bad, dinttí maincóre waz córe gorá bad. Waz córe kiyólla? No, de hana kiyólla? Ó bóle hoó. Etolla ulama ókkole yiánore eilla takhsis ebadot goron, ín loiyóre dinor mazé Fatiha goron, ín loi ruza loiyóre solon nan bedat hoiyé de, yián muhakkikin ulama ókkole tará bedat yián ókkol hoiyé de. Allama Ibn Taymiyya rahimahullah, tañí hoó de, raitibár mazé ze hádis niki Salatul Alfiya bóle nomazor uggwá torika, maincé nelaiyé 1000 motto Qul huwallahu ahad fora fore, yáto hoto rakat fora fore, almuhim, hádis íba muttafaq ahl ilm, hádis zane de muhaddisin ókkolor hañsé muttafaq de ki zútha diyan. Zeéñtte niki endilla zútha óiye, hoó de endilla óile ebadot goron nan, e torika loiyóre mustahab no, jaiz no. Allama Ibn Salah, Shafi mazhabor uggwá alim, imam, tañí hoó de, maincé raitibáre mousom banar, endilla kúci háñci gorér, kettali gorér, batti táke no ni maincé, batti táke dinor mazé cútti loi fela, ibáre bout din tazim goré, naat foré, bout dilla goré. Hoó de ín hoó de bedat. Ín hoó de ki bedat? Munkara. Ende bedat no. Yián zaheri bedat, fosón no lage de, gom no lage de, nafosón bedat. Kiyólla? Ibá am bekkúne gorér, kafer ókkole dekíle, yián sóiyi bóli táibo, ar awam ókkole dekíle sóiyi bóli táibo, bekkúne e fisale fori zaibo golotor mazé. Tobe en Abdur Rahman bin Zaid bin Aslam, ibá uggwá tabiin, cóñço tabiinor bútore. Ibá hoó de añárar cék ókkol, añárar fukaha ókkol, yáni tabiin, inde sahaba ókkol zin guzori giyé, hoó de tará honó uggwáye Nusfe Cabanor raitibáre ki diyan diyé de, añára hoi di no fari. No dá deki. Raitibáre honó dam no dito. Zin loi tará dam dito. Bedat loiyóre. Hoó de raitibár mazé honó ekkán ebadotor mazé suwab asé hoi de yián no deki. Ar añárar fukaha ókkol zin accíl ítara, e zomanar fukaha ókkole diya, fokih ókkole, hoó de raitibár mazé honó ekkán hás bóli hoi hususiyot honó ekkán ebadot no goré. Toi etolla mazé hadirin, Yián hoó de hondilla, ei hodún bedaat añárar musolmanor bútore góli lagai de, hás gorí e zomanar mazé inor beci rewaj ór. Kiyólla telibicon, duc neille, intanet neille, tará hondilla gorí inore mehfil in deháibo hondilla gorí ar. Suwab olla bóli hoiyé ar ki. Karon yián ki beci boro suwab. Ciya ókkole goríbo ham in, sunni goríbo, duniyar bedaati bekkúne goríbo. Kiyólla bái, ene kiyólla goródde? Kiyólla goródde? Zetará niki ei telibicon wagera, in tin duc tuc, ei net tin asé, in dóri táke, in aksar cóitan ókkol, aksar munafek ókkol, din Islamor ducmon ókkol itará. Ere aksar Yahud Nasara ham goródde. Ciyate ham goródde ere. Bedaati ki dóñr cóitan ókkol ham goródde. Itará hoi fadin goródde, tará zane. Tará in rewaj goródde kiyólla musolman hóraf ói zaibólla. Musolman ebadot no gorók, filim loi, burai loi, gana loi, loi fori tákok. Zodi osé bála ham goródde óile, eilla gorí gorók, golot gorí gorók. Toóu sóiyi rasta no zok. Jonnotor mazé za foille, behar rasta zok. Behar rasta zaile hoi zaibo de, jahannam zaibo de. Yián itará ki? Tará niyot yián dilor mazé gorí loiyé de, musolmanore hálak gorí félo. Noóile burai turai filim loi, gana tana, sodor bodor loi, bol kela loi ere, zodi gom óito saá de óile, ki goró? Golot rastar mazé félai do, bedat rastar mazé félai do. Kintu, zodi sostor óile jahannam zok goi. Noóile intu zok goi, noóile untu zok goi. Jonnotor mazé uzu zai no faro. Sai, toóu sai, sai. 10 tarike Muharromor mazé zendilla niki fate tate gori ciya ókkol zendilla niki fiçe gare madrasa mari suri turi nac gore, Ali adde giya Hosen Allah bole falan de bala, in telibicon giya ókkolor mazé, yani, fid giya netor mazé dahá din dekile kafer ókkole ki hoibo? Itará din yián endilla ken hotá din. Matá tata fari fela, holla tolla siri fela, fes fari fela, siri fela, gat siri fela, suri mari are, yián mane añára gorí gom no din, yián beci bekuf din, yián jahel din. Maincé din ókkol de janore basai fela, itará janore hóde mari fela. Naki no, itará Alire ebadot gore de, Allar ebadot no gore, te añára de Isar ebadot gore de, añára bout gom, Isa de Allar nobi. Naki no, Ali de Allar nobi no, te añára bout gom así. Añára bout sóiyi din asé. Ali aiccé de fisóttu, Isa aiccé de agottu. Naki no, Isare añára Allar fua bóli hoi, ibáre Allar fua no hoi añára. Naki no, añára Isa bout gom óibo. Cóitan, cóitan Iblis. Wallahi, Isa asé gori. Bayan. Lekin añára hoto maincé no buzí. Wallahi, no buzí de. Hé din hamottu cutti loi fela. Gura cóor, gura dec cutti loi fela hamottu. Ar muckil hoto moloi ókkole gori de mate mate. Wallahi, yián dhoóñr hotá bái. Beci ferecan lage de. Moloi kiyólla boni de? Allah taala hók dahái diyé, elóm forai diyé, maincé gom dahá no, hoto moloi ókkole fuañti sáñt de de. Tará fate mazé, tará mehfilor mazé. Kiyólla? Feththa solibálla. Hókumote tará fuañti gom táibálla. Hókumot ókkol de e zomanar mazé aksar bedati ókkol, aksar gumra ókkol, tará hín goré de, maincóre hín gorá bade. Tará maincóre tal dibálla, gom no goráibo. Te hodún endilla moloi ókkole fetholla de, basibálla, duniyar kessú moksod ókkol tará tal de. Allar hañsé ki juab dibo? Allah taala to wada hát loi no. Maincé aró hók bota itará fisai foille. Tóile mas hadirin abadan. Kintu beci huciyar. Allah azza wa jalla añáráre hók bota rakók, hedayottú basók.